kha sajaknai kha yokjaknai koktoma kasai phaioka tipra sarokni obahino nasigui tipra sarokno butharna musungya obahino koktoma saimangka takhok BM Deborma samung tangui chai tongjajao asumsa sak hamyangui yathe yakma yangui tabuk thongrok khlaijak rangri kwrui khetu chumi kwrui bebakno ajimung kwmajak salsamachaya bohogo obahaikeno samung tangui tongjajamani tabuk thongrok khlaijak samung tangui maya takhok BM Deborma obahai koktoma saimangka belbari RD block bai khe khopjak Joyram Sodar Kami Ponchiyet JJ Nogor koktoma ni bisingtwi saimangka lukurokno chubamung sankha takhok BM Deborma tangmani nini sagrok leyabu kisa saikhnarangari ngani sakna ke wila kamrokno khaitongmani kamrok khaitongmani yagulo ka sumsa bisma rok sapsangi deramani theke Himalaya poste ke 4-5 mas rong khana Himalaya ke doktor bo najak khagana kini doktor bai ke doktor najang maro bo khania bikiro doktor rok najamani ke rugi thui porikha rok khage ke bo thui porikha rok rugi nukjagya oma herok ni sawong ke haipano bisma rok sawong ke yakoro sawinai najakha pranyo gana kini doktor rok bai najangmani ke poro bithiro horo ni sawo sama bainya majang gabono tabo manso ke tongmon ke doktor ka hamro bai ma najakha ba tabono hamni ketam begli nor doktor thangi maya doktor thangi me rang puisa kre je rang tomobo rang ke tomobo najakha najakmani o rang rok bai bai ne tabo ke habu hamya tabo najangna ni bagai rang rok puisa rok nangni tonghata yo sung tangnai tinai se sung nukungo kamalaja kabono tibra sangai norok thanang khomasano norok suba khabang ani saksori hamnai obono jotono ang koijau jotono nang ani saksori rok nongni naimung besang hamnai abono ang jotono nang koijau ang tangnai tinai amabo tango ang tangnai tinai se nukungo korikha nukungo sung osol angka abono bahket sung salainai abono lukurok nang message khayo lukurok norok ani bagai norok kano naikheba ang hamnai abono lukurok nang koijau nukungo sobo sang to kasini nukungo abono norok thanang koijau blai khang sak ni bagai nong thanima koijau keu subanai krisha no abono bagai sak khani ma kalaijak 4-5 mas mohon bagai yang 4-5 mas kalai mani belai kosto kalaijak kebun thani bang rang sani bu maya kebun thani bu khoksa bu malayang abona nong thani lukurok nang san norok ano subakha bang hamnai oboni bagai